Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añár Ruáingga bafma ókkol, báiboin ókkol, dhoóñr murubbi ókkol, cóñço báiboin ókkol, zedún Bormar bútore baáre asó, Arkanor bútore baáre asó, ekkebaré IDP kemot asó, Zurilanir mazé asó, Bangladecor rifuji kemot asó, sára duniyait asó, dhoóñr cóñço beggúnoré monot gorí, dua gorí, salam gorí aré The Voice of Rohingya TV r torfóttu añí onorar bái Nurul Amin aijja 2020 Januari 6 tarík ekkán bicí zoruri hotá hoibálla ailám. Añár Ruáingga baf báiyain ókkol decór bútore baáre zano, Bormar ehón pawar har átot de yían onorá zano, Bormar pawar ehón Min Aung Hlaing or átot. Arkanor mazé Bormar thaimot zibá niki Bormar zulúm kur thaimot asé, Arkanor mazé ehón larái gorér, Mog loiyó gorér, añáráre maijjé, janucér goijjé, íba boro óilde Min Aung Hlaing. Ar Mogóttu uggúa thaimot asé Arkan Army buli hoiyaré, zibá niki Bormar loi larái ór, Bormar loi zibá fúci faci gorér, larái gorér, fet fet azor der, íbar boro óilde Tun Myat Naing. Ehón Min Aung Hlaing or átor mazé Arkan asé. Min Aung Hlaing or átor mazé Arkan tákiyaré Min Aung Hlaing añáráre ki goijjé? Janucér goijjé. Sair bara gorí tin bara Ruáinggare bair gorí diyé. Ar sair bara gorí ek bara Ruáinggare ehón janucér gorér. Yían óilde Min Aung Hlaing or ham. Etolla Min Aung Hlaing ore ehón ICJ ttu dóriballa kucíc goré, tuáñra dua goró, ICJ ye ki insáf gán goré. Ziyán niki Gambia ye 57 musolman decóttu Ruáinggare janucér goijjé de 2017, yíanor insáf olla, ziyán niki ICJ mazé dorhás tulí diyé, yían incáalla cúru goríbo ankorib. Min Aung Hlaing ottu ar Aung San Suu Kyi ttu zaa foribó, no zaile ítara mosibotot foribó goi, zaileyó mosibotot foribó ítara. E ICJ mazé ítara asé, Borma, ICJ mazé ítara gil, ehón ICJ insáf ítarattu mana foribó. Etolla ICJ ki goríbo de? Ruáinggare janucér goijjé de yíanor insáf goríbo de, Min Aung Hlaing fáñsi zaibo ankorib Aung San Suu Kyi. Toi há, Aung San Suu Kyi Arkan yían Moge faile, Mogor Arkan Armyr boro Tun Myat Naing e faile, Tun Myat Naing e ki goríbo de añáráre? Min Aung Hlaing or hátot asé, Min Aung Hlaing añáráre janucér gorér, Tun Myat Naing or hátor mazé Húdaye no saile, Tun Myat Naing e añáráre ki goríbo de yían, onorá aijja sáf sáf hoó zar, Tun Myat Naing or zubanottú ki hoór yían fúno, fúni baade añí tuáñráre amottu hoiyúm ze, aijja bicí zoruri hóbor, Arkanor mazé Arkan Armyr boro Tun Myat Naing e de ehón Bormar military loi larái gorér, óse dec zodi Arkan Army ye faile, tui añára Ruáinggare ki goríbo de, yíanor zuab sual, yíanor hóbor gán aijja tuáñráre hoibálla ailám. Fura foijjonto fúniba. Assalamu alaikum. ရခိုင်အရေးပေါ့နော်၊ ဒီရိုဟင်ဂျာမွတ်စလင်ဒုက္ခသည်အရေးကို တော်တော်လေးစိတ်ဝင်စားနေကြတယ်။ ဆိုတော့ သူတို့တွေက ဒီရခိုင်လူမျိုးနဲ့ တခြားတိုင်းရင်းသားလူမျိုးတွေပေါ့လေ၊ ရခိုင်ပြည်မှာ အတူယှဉ်တွဲနေထိုင်ဖို့က လက်တွေ့မှာ ဘယ်လောက်ထိဖြစ်နိုင်ခြေရှိလဲ၊ ဘယ်လိုအခြေအနေမျိုးမှာပါ ဖြစ်နိုင်ခြေရှိလဲ။ လူမျိုးတစ်မျိုးနဲ့တစ်မျိုးဖြစ်ဖြစ်၊ မတူညီတဲ့ ကိုးကွယ်ယုံကြည်မှုတွေဖြစ်ဖြစ်ပေါ့၊ ဒီမျိုးလူတွေ အတူတူနေကြတဲ့အချိန်မှာတော့ နှစ်ဦးနှစ်ဖက်လုံးမှာ အကောင်းမြင်တွေရှိဖို့လိုတယ်။ ပိုပြီးမှ harmony ဖြစ်ဖို့ဆိုရင်ပေါ့။ ကျွန်တော်တို့ ဒီအချိန်မှာဆိုရင် ကျွန်တော်တို့က ရခိုင်နိုင်ငံရေးခေါင်းဆောင်၊ စစ်ရေးခေါင်းဆောင်တွေပေါ့။ ကျွန်တော်တို့ရဲ့အတွေးအခေါ်ကျတော့ လူဆိုတာ လူဂုဏ်သိက္ခာနဲ့အညီ ဆက်ဆံရမယ်။ လူကို လူလိုမြင်တတ်ရမယ်ပေါ့နော်။ မတူကွဲပြားမှုကို ကိုယ်က နားလည်သည်းခံရမယ်ပေါ့။ ဒါက ကျွန်တော်တို့ဘက်က အတွေးအခေါ်ဖြစ်တယ်။ ကျွန်တော်တို့ရဲ့အဖွဲ့ဝင်တွေ၊ တပ်ဖွဲ့ဝင်တွေ၊ ကျွန်တော်တို့ရဲ့လူထုတွေကို ကျွန်တော်တို့ ဒီအတွေးအခေါ်တွေကို ကျွန်တော်တို့ ချပြတာပေါ့။ တစ်ဖက်မှာ အရေးကြီးတာက သူတို့ဘက်ကလည်းပဲ တူညီသောဆန္ဒနဲ့ ရပ်တည်ဖို့တော့ လိုတာပေါ့။ ကျွန်တော်တို့ ဒီရခိုင်ဘုရင်တွေ လက်ထက်ကတည်းက အာရကန်ဆိုတာက ဟုတ်တယ်၊ Arakanese Buddhist တွေကတော့ majority ဖြစ်တယ်။ ဒါပေမဲ့ ကျွန်တော်တို့ ရခိုင်ဘုရင်တွေ လက်ထက်ကတည်းက ကျွန်တော်တို့ ဒီမတူညီတဲ့ဘာသာတွေပေါ့လေ၊ အတူတူနေထိုင်ခဲ့တယ်၊ အတူတူ ဒီတိုင်းပြည်ကို တိုးတက်အောင် တည်ဆောက်ခဲ့ကြတာပေါ့နော်။ တကယ်လို့သာ AA က ဒီရခိုင်ပြည်မှာပေါ့နော်၊ ပြန်ပြီးတော့ အခြေချလာနိုင်ပြီ၊ အုပ်ချုပ်လာနိုင်ပြီဆိုလို့ရှိရင် ဒီမွတ်စလင်တွေရဲ့အရေးပေါ့နော်၊ ဒါကို AA အနေနဲ့ ဘယ်လိုမျိုး ခံယူထားလဲ၊ ဘယ်လိုနားလည်ထားလဲ။ ဒီကိစ္စမှာ မွတ်စလင်ကတော့ တော်တော်များများ အချိုးအစားကြီးမားတဲ့ population ရှိတာပေါ့နော်။ ကျွန်တော်တို့ ရခိုင်ပြည်မှာ မွတ်စလင်တစ်ခုတည်းတော့ မဟုတ်ပါဘူး။ ဟိန္ဒူတွေရှိတယ်၊ ခရစ်ယာန်တွေရှိတယ်၊ နတ်ကိုးကွယ်တဲ့လူတွေရှိတယ်။ ကျွန်တော်တို့က အာရကန်လို့ ပြောလိုက်တဲ့အချိန်မှာပေါ့နော်၊ ဒီအာရကန်ပြည်သူလူထုတွေကို ဆိုလိုခြင်းဖြစ်တယ်။ တခါတလေ ကျွန်တော်တို့ကို ဒီချဉ်းကပ်ပြီးမှ ပြောဆိုတဲ့ အုပ်စုတွေရှိတယ်။ သူတို့က ရခိုင်ဆိုပြီးမှ ဘေးက ကွင်းစကွင်းပိတ်မှာ Buddhist ပေါ့ဗျာ။ ဟိုမှာ ရိုဟင်ဂျာဆိုပြီးမှ ဘေးက ကွင်းစကွင်းပိတ်မှာ Muslim ဆိုတဲ့ အဲ့ဒီ သူတို့ကိုယ်နှိုက်က ခွဲခြားတဲ့အမြင်နဲ့ လာပြီးမှ ကျွန်တော်တို့ကို ခွဲခြားတဲ့လူတွေလားဆိုပြီး ဆန်းစစ်တာတွေရှိတယ်။ ကျွန်တော်တို့က အဲ့ဒါတွေကို မနှစ်သက်ဘူး။ အဲ့လိုမျိုး ခွဲခြားပြီး ချဉ်းကပ်လာပြီဆိုကတည်းက သူ့မှာ သီးခြား agenda ရှိနေပြီဆိုတာ ပေါ်နေပြီ။ ဒါကြောင့် ပုံမှန်ပေါ့နော်၊ အဲ့ဒီအတွေးအခေါ်မျိုးနဲ့ ဒီအမြင်တော့ ရှိဖို့လိုတယ်။ ဒါကြောင့် ပြဿနာတွေကို ကျွန်တော်တို့ကတော့ တစ်ချိန် အခုမရှင်းရရင်လည်း တစ်ချိန်ချိန်မှာတော့ ဒီပြဿနာကို ကျွန်တော်တို့ကိုယ်တိုင် ကိုင်တွယ်ပြီး ဖြေရှင်းရမှာပဲ။ ပြဿနာဖြေရှင်းဖို့အတွက် စိတ်ထားမှန်ဖို့လိုတယ်။ သတ္တိရှိဖို့လိုတယ်။ အရည်အချင်းလည်း လုံလောက်ဖို့လိုတာပေါ့။ Tremor Naingottú Bormar reporter uggwáre sual goredde, Bormar reporter uggwáye Arkan Armyr zibá boro asé, sai uzi cók asé, Tremor Naingottú sual goredde, tui zodi Arkan complete zodi azad lafélaili Bormar militaryttú, tui Rohingya di tui ki goribi de? Tui to hoódde séraf Rohingya no eçé. Eçé Arkanor mazé Rohingya asé, Hindu asé, Marmaji asé, Kammenga asé, Mrunga asé, Musulman asé, Buddhist asé, Christian asé. Añí Min Aung Hlaing no. Añí insanore insanor dóilla dam doinna. Ibá o basa, ibá e basa, ubá e basa, añí yián no sini. Añí zodi añí Arkan faile, Arkan mazé zedún koum asé, beggúnore muúntu loiyaré, duniyaré muúntu loiyaré, zar zar hók añí tare tare diyum. Rohingya, e Musulman, añára óilam de Buddhist. Rohingya, ítara Musulman, añára Mog óilam de Buddhist, endilla Buddhist asé, eçé Christian asé, Mog asé, Hindu asé, bout dóilla asé, insan hoóde ibá insan. Ítara añárar mumikká aile añára ítarar mumikká zaiyum. Ítara ekká aile añára ekká zaiyum. Ítara buzíle añára buijjum. Añára bout zone hoóde, iín endilla, iín endilla, añáttu ibá nái. Añáttu ibá Musulman, ibá kafer, ibá Buddhist, ibá nái. Añár decór mazé zedún asé, iín beggún Arkani, beggúnolla buli ar añí ibá juddo jahad gorídde. Te ziyán ítara hók asé, yián ítara faibó. Insán, insánor hók faibó. Arkanor hók ítara faibó. Age añára fúañti no accílam néki? Hoto házar bosór añára no accílam néki? Añára edún manúic mari, Bormaye mari félailó de, ítara no more néki? Ítara eriyar hókdar no néki? Insáf hoóde ibá, history hoóde ibá. Ibá ezzone duizone goré de no, ibá 10 zone goré de. Añára insáfor baáre zoinna no. Yián óilde Tremor Naingor hóbor. Tremor Naing ítar añçi ar dhoilla. Te Mogor bútore bout zon leader, bout leader asé, zar zar añçi loi tete. Zenéki añára Rohingyar bútore bout leader nái né, zar zar añçi loi tete. Mogor bútore bout kempa tama ókkol asé. Añárar bútore héndilla bout Arkanor de Rohingyar namor uore bidecor mazé toinna asé. Mogor bútore yó fosa gola beci asé, ere bútore virus ókkol asé. Añárar bútore yó fosa gola virus ókkol asé. Mogor bútore koumi jozba ola asé, añárar bútore koumi jozba ola asé. Mogor bútore yó Tremor Naing asé, endilla añárar bútore yó ground or mazé tuáñra strong manúic asé. Mogor bútore yó ehón Rohingyare faile hába laibo de asé, añára Rohingyar bútore yó Mogore faile hába laibo de asé. Iín óilde politic, iín óilde Arkanor geopolitic. Arkan yián mazé majority duwá koum asé, uggúa Rohingya ar uggúa Rakhine. Dec yiánottú Borma military zailói, noóile dinizottu cánti sáte yián borak gorá foribó, noóile dinizottu dóngco ói zagói foribó yiánolla buli. Toi etolla e Arkanor zominor sobse ek lombor bura óilde Borma military. Borma military zodi zailói, Rohingyattú buzá foribó, Mogottú buzá foribó. E zagattú boro Azrail de giyói, hóraf gadi giyói, añárattú ki gorá foribó de? Toi duniyare mazottú golaiyare, international community muúntu loiyare, edda hottú Rohingya, edda hottú Mog boiyare, yián hámaha kessú settle gorá foribó. Yián second step ot. Toi first step ot mazé ítara marok, boli dórok, hoddúr za sai, baade first step ot añára dinizon mari hóram gorí félaiye. Second step ot tara tara marok, third step uggúa aibó de yiánor uore séraf Allaye fare, hoi zane, Allaye zane yián. Te tolla hoóidde, añára Rohingyaye honó Mogore dei fare de no, Moge honó añára Rohingyare dei fare de no. Mogor Mogor siyasir bútore hodúnottú political mind asé. Añárar bútore yó hodúnottu political mind asé. Ítarattú yó revolutionary fighter asé, añárattú yó revolutionary fighter asé. Ítara añárattú hom no, añára yó ítarattú hom no. Age main zibá niki Arkanor ducmon asé, Borma military báttu zagói foredde, baade Arkan yíanor mazé tui Mog adde Ruáingar ekká second step or mazé hondilla mamala solibó de yían, yían second step or mazé hoi faribó. Tui aijja uá hoó buijjé de ki, Arkan Army sai usi cómot naingor amrong tar demak ki asé de yían hoó buijjé de. Arkan zodi íte fai félailé, Arkanor mazé zedún koum asé, zedún bata muakkar asé, zedún hók asé, ín di zaibo yían hoó de. Tui aijja yían hoiyaré añí bondó gorí félaiyí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.